juste dans sa vue d'elfe qu'ils sont fort perçantes. Il vit aussi à sa surface des êtres vivants, des plantes, des animaux, des humains. Il resta un long moment à les observer, après quoi il se mit à pleurer toutes les larmes de son corps. Il faut savoir que les elfes ne pleurent pas comme les humains. Leurs larmes se transforment en papillons noirs et bleu nuit qui s'envolent et finissent par s'évaporer au soleil. Mais le petit elfe sombre pleurait tant et tant que ses larmes finirent par faire un gros nuage de papillons qui se voyaient de fort loin et faisaient de l'ombre tout autour de lui. Alors la mère des elfes vint voir ce qui provoquait un si noir chagrin. Que t'arrive-t-il, mon enfant? Demanda-t-elle. J'ai regardé par-dessus le bord du monde et j'ai vu. Qu'as-tu vu? J'ai vu ces êtres qu'on appelle les humains et c'était si triste. Pourquoi est-ce si triste? Ils ne savent pas voler, ils ne savent pas rêver, ils ne savent pas aimer. Et le petit elfe se mit à pleurer de plus belle. La mère des elfes le regarda avec compassion. Que peut-on faire pour que tu sois de nouveau heureux? Peut-on rendre les humains heureux? Peut-on leur enseigner à voler, à aimer, à rêver? Sans doute, mais ils sont lents à apprendre et plus lents encore à comprendre. Et il faudrait trouver quelqu'un qui veuille bien se charger de cette tâche difficile. Moi, je veux bien. Pourquoi ferais-tu cela? Comment être heureux ici, si en bas personne ne s'est aimé? La mère des elfes sourit. Tu exagères un peu. Il y a des humains qui savent rêver ou aimer. Bien peu, c'est vrai. Mais il est très difficile pour un elfe de descendre parmi les humains et si douloureux. Il faut beaucoup d'amour pour faire une telle chose. Mère, s'il te plaît. La mère des elfes soupira. Elle connaissait chacun de ses enfants, et de tous, celui-ci était peut-être le plus obstiné. Un enfant terrible, mais si débordant d'amour, qu'il avait dans son cœur une place particulière. Va, mon enfant, et prends soin de toi. Alors, le petit elfe se trouva pris dans un tourbillon noir qui l'entraîna, et lorsqu'il rouvrit les yeux, il était dans le corps d'un petit enfant. Il commença à souffrir de la lenteur que lui imposait ce nouveau corps, de la difficulté qu'il avait à dire ce qu'il savait, ce qu'il voyait, et que les autres ne pouvaient pas voir. Et par-dessus tout, il souffrit de ne plus pouvoir voler, ni aimer, ni créer comme en son monde. Alors, le petit elfe se trouva pris dans un autre tourbillon noir, mais cette fois, il venait de son propre esprit. Il en voulut à ce monde si lent et si sombre autour de lui, à ces humains qui ne comprenaient pas, à lui-même qui ne savait pas y faire, pensait-il. Il devint un enfant terrible qui n'écoutait pas et criait sa peine et sa douleur sans cesse. Quelques années passèrent. Un jour qu'il était allé se promener au plus profond de la forêt, il sentit l'odeur d'un feu de bois. Surpris, car personne ne venait jamais par là, il chercha d'où venait cette odeur et bientôt trouva un petit feu dans une clairière, à côté duquel était assise une vieille femme. La vieille femme leva la tête, le regarda un instant et éclata de rire.
s'était pas écoulé dans la clairière. Elle le regarda s'approcher. Tu as mis du temps à revenir. Tu ne pouvais pas savoir que j'allais revenir. Tu ne peux pas savoir ce que je sais. Tu ne sais pas qui je suis. Toi non plus. Si, je t'ai vu. Qu'as-tu vu, toi? Pourquoi as-tu ri? J'ai ri de cet enfant humain qui rage de ne pas voler alors qu'il n'a pas d'aile, et de cet enfant elfe qui ne veut plus voler alors qu'il a ses ailes. Le petit elfe la regarda d'un air perplexe. Que veux-tu dire? Où sont mes ailes? Que sont les ailes des elfes? Le petit elfe allait répondre, mais il s'arrêta. Oui, au fait, se dit-il, que sont mes ailes? La vieille femme lui sourit. Sur quoi voles-tu? Sur mes rêves. Avec quoi crées-tu? Avec mes rêves. Comment aimes-tu? En donnant mes rêves. Mes ailes, ce sont mes rêves alors. Le petit elfe se leva. Le feu se mit à fumer beaucoup. Une fumée bleue et rose qui enveloppa la vieille femme. Et lorsque le feu fut éteint,